Salamatsika jiaby tonga soa eto amin'ny chaîne YouTube, TikTok, Gasaka Manja. Azadino miabonné, j'aime, commentaire, like, Anarojab manrombo zao zay matsapatena deuxième bureau manrombo rombo deuxième bureau zao ty rombo deuxième bureau Rombo topumbado kwa zoti zema sapatera topumbado man rombo topumbado rombo topumbado si rombo topumbado nella kwa zoti zema sapatera jombilo man rombo jombilo Rombon papa sose misy filazana ato misy matoelan'olo takitra namaky lakoro ahemanao le baba akakarana roti akaratino le baba ty takitra namaky lakoro kay manangataky izy mba hitsintsika ony avianao le baba anao managnino le baba namaky lakoro le baba ndaketo lananoy tsisy vona ya zao manangatika izy fa agnaboaka talentany hony satria takatra izy namaky lakoro ke tsy aboakany tany izy fa ampanaoviny tsintsika bon zao le baba zay tsintsikan'olo hainao magnapody izy eto ataonao tsintsikan-joviny hainao ampody volagno aminaka eto alahaby eny zegny magnapody tsintsika via fisilana ambarana tsintsika via fisilana koa ny grave hainao magnapody zegny le baba vitanao alfasa pasy zavana alfasa ataova metimety fa tsy mety anao niany voapopoko boka tany agny
Fasa. Ili baba, anole baba zimagala baraka za hii itwe. Chimeti tsika tono. Atu ni jogwa.